Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá toó zaga yián becbák yiánottú bídibi uçé dé onorá dekó. Toi ehón uggúa bídibi gorá zadde añára kessú Kuran Córif telawot gorái, Yasin súra telawot gorái, hás gorí añárár Ukkada safor fuawá ehón hospitalor mazé. Zedúne añárár bídiyo fo, añárár Ukkada safor fuawálla onorá ekká gorí dua goríba. Toi añárár e bídiyo gorá zadde hás gorí añárár Ukkada safor fuawálla, yián hoilé Allaye biyaram ókkol Please subscribe MS Arakan YouTube channel and hit the bell icon. Óde añárár Ukkada safor fuawáttu ekká bicí ocúk, Allaye óittar emtánot mubtala goijjé dé óibo, Allaye taire kamiyab gorá fán. Fuawár biyaramor céfalla bóli añára talibe elóm ól zedún así beggún loi aró añára mosídor bútore gólai aró hótme Kuran fora di, Yasin súra telawot gorá di, añára dua gorír. Onorá zedúne bídiyo fo, onorá yó añárár Ukkada safor fuawálla ekká gorí dua goríba bóli acá gorír. Ukkada Dil Muhammod sáb añárár, onorá beggúne sinó, añárár matár tas. Zibáye añára Feramfuroré ekkattha raikké aij foijjonto. Zibáye honó ektelaf sára añára Feramfuroré raikké aij foijjonto así, alhamdulillah, muúmikká yó añáráre ettefakor sáñte rakíbo bóli acá gorír. Taáille ekká dua goríba, hás gorí taáir fuawálla ekká dua goríba bóli añára acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.